Ah, Ungku mah. Dari ma, Ja? Dari ateh, Ngku, pulang latihan silek. Dari ma Ngku ko? Dah baliak di sawah, Ja. Siap ko ado kegiatan, Ja? Lah tu, Ngku. Kalau nak manolongan karajo ambo di sawah, dah mamatang-matang lagi kito. Oh, nah, tu, Ngku. Tapi yo, tika baju lu. Adih, nah, doh. Tapi ambo tunggu di sawah nyo lai. Adih. Ko! Iyo, Ja. Yo, ma sawah ko? Iko nan den ansua-ansua, Ja. Ade, ade, ade. Ini banyak ya anak-anak latihan di sasaran aja. Lain ko. Oh, ambo yo lah lamo lo ndak pai ka sasaran. Awak sibuk di pondok tu, Ja. Sakali-sakali kito buek gabungan latihan bae, Ja. Nah, arung ko. Ari rancak dibuek, Ja. Hari Minggu lah Ngku pagi. Jadi, Ja, hari Minggu pagi kito latihan. Jadi, Ngku. Nah, kito ansua karajo lu. Jadi. Baras talok, eh. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari di ma ko, Ja? Di rumah, Mak. A kaba, Ja? Ado kaba saketek, Mak. Ah, di tamah awak deh. Jadi. Ah. Oh, campak sago yo. Ade, campak. Lah. Iko, Mak, patang awak basabuik jo Tuanku. Iyo. Nyo nan ndak latihan gabuang jo awak. Ndak baa doh, Ja, rancak, Ja. Jo anak-anak sasaran siko. Jadi, ambo minta izin ka Mak. Minta Ungku, Mak hadir dek. Ambo iyo lah tagak lai Tuanku tu, ambo. Insya Allah ambo hadir. Ah, iyo tu kaba, Mak. Iyo. Ambo iyo minta izin pulang lah. Insya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko ente deh, Mak, di lepalak dia. Salah, salah. Ado pisau ciek lai, Mak? Baik. Mana? Takana lo dek Mak Yuang. Apo tu, Mak? Lai amuah pai mangaji. Di ma tu? Di tampek surau Ungku. Di sinan tu ado baraja silek kai, Mak Yuang. Ado, Mak, dak anyo doh. Awai tulun lah inginan tu baraja silek tu. Ko iyo, Mak Sarah mangaji ka surau tu. Ado, Mak, dak ado. Ko surau Ungku tu, Mak? Iyo. Waang den sarahan ka surau mangaji, ka surau Ungku ko sumbayang mangaji. Iyo. Untuak bekal di akiraik nanti. Iyo, Mak, kalau takasih, insyaallah, Mak. Awak jalanan apo kecek Mak tu. Ah, iyo. Tuntuang barakaik jo neh, kecek Mak tu neh. Barasil jo di siko neh. Iyo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuklah, Bu. Apo kaba tu, Bu? Awak manyarahan si Firman mangaji ka Ungku ka surau ko. Ancak nanyo, kan lai ado jo panganai ka agamo tu, basyukur kito tu mah sabagai urang tuo. Iyo, Ungku. Inyo lai namuah lo mangaji, Ungku. Iyo, Firman. Iyo lai namuah awak mangaji. Iyo, Ungku. Iyolah, Bu, kalau baitu tinggalah si Firman di surau ko. Iyolah, Ungku. Wak tingga si Firman jo Ungku, awak baliak lai. Jadilah, Bu. Hati-hati di jalan, Bu. Iyo, Ungku. Siko duduak Firman ah, di sampiang ambo ko ah. Kito kadatangan kawan baru, kan nampak di awak tadi tu induak yang manyarahan ka awak, lah tibo samo jo awak. Lah siko lah samo awak jinyo ko mah, lah sabaun awak jinyo, lalok, makan, minun, kamudian namonyo Firman. Ha, ikolah kawan Firman sadualahnyo yang di surau ko yang baru. Ha, tu, ka labiah dakek Firman jo kawan-kawan ko. Ha, cubolah basalam Firman jo kawan-kawan ko dulu lah. Jadi. Ha, tadi Firman lah salasai namonyo nak basalam jo kawan-kawan. Iyo. Jadi, itulah saudaro Firman lo tu mah. Kok kadang di Firman sabagai kakak, kok ketek di Firman sabagai adiak, iyo, kok samo gadang, itulah ganti kawan. Ciek lai Firman, di surau ko kami ado lo latihan saketek mangaluan paluah di namuahan. Apo tu, Ngku? Basilek wak, Firman. Oh, basilek. Oh, sabalunnyo kan lah dikecek gai awak lo siko ko. Kalau mangaji siko ko kecek, ado basilek gai. Jadi kan awak dek itu lo nan awak inginan tu mah. Mangaji iyo, basilek iyo lo. Rancak tu mah Firman kok lai ado pangana takah tu. Iyo, Ngku. Kebetulan kito hari Minggu pagi bisuak latihan gabungan samo saudaro awak yang di lua. Di siko kito latihan. Oh, jadi, Ngku? Ah, untuak awak basamo, kito ado latihan gabungan minggu bisuak samo saudaro awak yang di lua tu, ah. Ma, Firman? Barek kah? Iyo, Bang. Kalau baca tu, Bang. Ah, tu singeknyo lo, baamuah aja dulu. Ah, ndak lah luruih kudo-kudo tu, biaso, ah, buek aja lalu. Oh, arah-arah aja. Baranti tu lu, Ja. Pak tibo, Ja. Tinggu. Pak. Yo, Ngku. Nah, Pak, dok itu nah, Pak. Yo, Ngku. Baliak sehat, yo, Ngku. Alhamdulillah, Pak. Apak, Pak, yo, Pak? Alih sehat lo. Ni ado anak-anak mangaji jo anak basilek ni banyak ni, Ngku. Alhamdulillah, Pak. Oh, iyo, Pak. Dok tambah surang mah, Pak. Oh, iyolah. Baik, Pak. Iyo, Ngku. Kami mintak lo nasihat dari Apak selaku guru tuo silek untuak kito basamo, baik, Pak. Jadi, Ngku. Lah, kito danga nasihat dari Apak selaku guru tuo silek dari kito. Ado pasan ambo saketek, rajin-rajinlah baraja basilek, basilek tu bela diri kito, rajin-rajinlah mangaji untuak ka akhirat. Ado tigo pakaro. Yang partamo, barakat daripado guru, sapaat daripado Nabi, rahmat datang pado Allah. Kan iyo ndak, Ngku? Iyo, Pak. Di sinan ilmu mangko ka dapek mah, Pak. Ha, iyo, Ngku. من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العظيم. Kini lah tibo lo maso e mah, Firman, untuak malatiah jiwa jo mental Firman. Iyo, Ngku. Kini cubolah untuak pai mamakiah. Iyo, Ngku. Di mamakiah tu, kito malatiah kito supayo indak sombong dan salalu tawaduak. Dan di mamakiah tu, kito alah samo jo badakwah tu, maingekan saudaro kito untuak basadakah haratonyo. Iyo, Ngku. Dan di sikolah kalau diagiah urang awak, untuak tambahan bakal bagi kito dalam manuntuik ilmu agamo ko. Dan di siko pun bagi urang nan maagiah, itulah sadakah jariah bagi inyo. Insya Allah, Ngku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tunggu santa, Pak, ya. Yo. Sini. Iya, Pak, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf lah yo, Ki, yo. Yo, Ni. Ah, le, Mai. Oh, mati bala namonyo tu. Seleh tu. Awak nak jahek amak eh, pakok lah namonyo. Kau ambiak lah, cek ah. Ah, konyo, ah. Oh. Kadai, kita lompek. Lah kaki aku nah. Ayo, tunggu santa lu. Yo. Ah, apo nyo? Ah, yuang lamo bana, lah kagiang aku nenang ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaki ya. Masih, Pak? Yo, Ki, yo. Pakiah dah, jelek dah. Mai, tembok pakiah dulu, Mai. Biar kita minta pitih, eh. Kiah, mainlah, Kiah. Atu Jo. Mainlah dulu. Adi Jo. Kiah, lah banyak dapek mo, Kiah? Alun lah, Jo. Kalau banyak, Kiah tingga siko lu. Alun bara lah, Jo. Ko saketek baru dapeknyo. Iko dek sadakah urang tadi mah di jalan tadi. Cubo caliak lu. Alun bara lah, Jo. Saketek baru, Jo, ah. Tapi kalau butuah, Jo, bagi saketek sajo, Jo. Ah, tadi tu, kurang tadaran, ah. Cubo caliaknyo. Kana, kana dek, Jo. Iyo. La ilaha illallah, cilako paja ko lai. Payah lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo kaba Firman tasasak nah? Awak dapek musibah tadi di jalan tu, ah. Apo tu? Buntia awak tadi dimintak paso dek preman di lapau tadi ngko. Jadi preman tu tadi nyo sadang apo tadi kan, sadang main domino di lapau. Pas awak sadang mintak sadakah tadi di lapau tu, kironyo awak pas ka pulang, diimbaunyo awak. Sangko awak kok diagiah awak sadakah tu, kironyo buntia ko mintak paso neh. Tu ah, pas ka pulang, ndak ado buntia lai doh, alah diambiak dek preman lapau tu ah. Oh, baitu, Firman. Ikhlasan jalah, Firman. Itulah ujian awak tu mah. Kok lai barakaik, kok lai manfaat dek urang tu, kan ndak baa tu doh. Mungkin nyo sadang butuh lo tu mah. Diikhlasan jalah tu. Jadi lah, Ngku. Ndak usah nah dipikian, Firman. Tanang jalah ati tu lo. Bia baok sumbayang, bia tanang ati tu. Iyo lah, Ngku. Awak sumbayang sabanta, Ngku. Iyo, Firman. Allahu Akbar. Kena pakai patang tu. Iyo tu, Bah. Pakai patang tu, Bah. Kalau tu macam ni, eh. Jadi, lah. Tahun dahulu. Lah, lah, lah. Kok babeda gaya ampek dek Mungkiah? Baa tu? Iyolah, agak cameh lo den, talupo den tadi. Baa awak jo awak takah patang tu je nyo. Cuman ndak tahu lah tu, talupo jo kan. Nah, itu Rukiah. Agiah den pitih agak 10 ribu ah. Den ndak ado bapitih doh jo, awak je baru kalua mamakiah baru ah. Pitih di kantong ndak ado kini ko doh ah. Dapek 10 ribu pun doh. Yo bana ndak ado bapitih doh, serius. Kalau ndak awak agiah je kek patang tu. Banyak macam kian Pak Dan mah. Lah pandai kian sileknyo. Ya. Ampun, Kian, ampun, Kian. Ampun, Kian. Kalau duo kali jo buek takah ko mah patang ko pitih wak jo mintak. Kini mintak lo liak. Kini gitu lah jo ah. Iyo, ampun, Kian. Bilo jauah lah, nyo awak digaduah se lai. Banyak, Mak, tadi malam. Di mana? Ah, jo. Masih deh di urang tu. Ah, tu si Amaik tu nak ngadu malam tadi, bawa lah malam tadi, rumah aja. Ajo, lah tibo ka mah jo, kunci, ah, tu bakunci mah jo. Tokok lah pintu, anok e lua tantu iyo. Eh, batokok ah leh. Baragam leh mah deko tadi ah. Oh, padi Amaik eh. Ma urang-urang tu jo, ado urang ni dah. Antah ka ma lah anak-anak tadi. Kecek be kalua sabanta. Ndak ado nampak doh. Biaso bakumpua siko jo, sosore mah deko lamak nah, biaso mah. Yo, biaso lalu tu mah siko lah. Matahuan lalu anak gadih urang jo. Ah, tu. Amaik utak Amaik ka badusi je. Balik jo. Bagus jo. Baserak langkah jo. Kamari ah. Ko manga namo ko janjian tarompa ko? Awak dipuga, dipakiah nan patang ko jo, nan di lapau patang ko. Atau awak mino-mino tu? Iyo. Butia yang awak ambiak? Iyo, ko si Amir ko kanai dek ko pabuik eh. Pandai silek dek jo. Mangasai awak deh. Mangasai ang nyo? Iyo jo. Ba Maik, kito cari eh. Dua ado jo. Mangasai ang tawa dibuek eh. Bisuak ko dado lalu kito ambiak buntia baliak deh. Jadi, ndak buntia doh jo, kapalo bana mah. Ah, tu iyo urang tu, Maik. Aku anggota den ko ah. Anjay jo. Ba jo, imbek lah. Jadi, awak cari lah dulu. Jadi jo. Ngku. Iyo, Pak. Tasuruah si Dija basilek jo Firman, Pak. Ndak baa tu, Pak. Ja, basilek lah ang, Ja. Jadi. Alah, Superman. Baa nyo, Firman, perkembangan latihan silek ko? Alhamdulillah lah, Ngku. Lah baa se, Ngku. Tapi semangat jo lah, ndak? Lai, Ngku. Ngku. Iyo, Firman. Awak ado lo saketek mah, Ngku, ah. Apo tu? Tantang preman patang tu, ah. Iyo. Kan patang tu kan buntiak awak diminta. Jadi, iyo, pas pulang mamakia patang tu ciek lai, diambek lo awak liak. Iyo. Pitih awak lo nan dimintak paso lai. Tu lah diapo, lah diambek awak kan, nyo bae lo manyarang awak lai. Tu kini ko baa caro lai tu, Ngku? Kalau model tu, Firman, baa nan rancak kati tu, Pak? Kalau di ambo, tantu ado saran ambo. Iyo. Partamo jalan tahu, kaduo jalan pandai, katigo tu ka malawan. Iyo. Tapi kalau liarah tu, kapabilo lah tantak lah kanapa, ndak kama balenong lai. Sinan paguno silek. Takah tu, Pak. Iyo. Jadi, ndak baa diagiah pelajaran ka preman patang tu doh? Ndak baa doh. Tapi diagiah saran, diagiah pelajaran, ndak baa doh. Takah tu, Firman. Tapi kalau diulang jo sakali lai, iyo, ndak baa diagiah lai, peringatan lai tu doh. Iyo. Oh, jadi model tu, Ngku? Iyo, Firman. Berarti kalau bisuak ko, kalau lah diambek lo liak, diancam elok tu, ndak baa awak malawan itu doh, Ngku? Ndak baa tu doh, dia tahu lo dinyo. Iyo. Baa lai, Ngku, dek karano ari lah patang, tasarah lai. Baa ko, Pak, tu patang lagi lai, Pak. Iyo. Hah, pakai patang mah. Mai. Ah, tu, Jo. Kama kau nan patang? Antah kama, Jo. Kau nan tahu ko nyo, Jo. Antah kama lah sene, ndak tahu lo den doh. Tadi samo Jo, jak patang samo Jo mah. Sampai na itu mah, sana mah tu pakiah patang tu. Iyo, si Amir tu kadang-kadang kan nyo ganjia lo paja tu. Ganjia baa ko, Jo? Kau punco arek Jo mah. Iyo, nan sorang tu main cilam je nampak, eh. Ah, kau Jo mah. Ah, tadi dang ko. Muai mah. Awak sobok pakiah patang, Jo. Di ma basobok dang? Sinan, Jo, ah. Bah, tigo tari lagi ni. Baa doh, Jo. Tangan lah kata-kata mancaliak, Jo. Aso banang kapalo ka sawah, oh. Iyo, ndak baa tu doh. Ado matang masai lo dek tu mah. Baa, Jo. Jadi, ndak baa doh. Kito cari tampek yang acok lalu tu, kito pinteh, eh. Jadi. Nah, capeklah. Capek, capek, capek. Siko lalu biaso mah, Jo. Mah, siko? Iyo. Jadi, nan tu awak pinteh beko, ah. Ah, iyo lo. Lah, iyo lah. Wah, siko tunggu di siko. Baa, Jo. Ah, jadi lah. Lah. Baa, Jo. Kito susun rencana lai. Jadi, ndak baa doh. Baa, Mir. Jadi. Baa, Niang. Rancak nyo. Ah, baa caro lai. Kito atur strategi tu baa nyo. Baa doh. Waang, Mir, tolong ang cari kini ko, ang ambiak buntie, ang lari kamari deh. Jadi, Jo. Waang, Maik, Niang, ang tunggu inan. Jadi. Bia den nanti siko. Jadi. Apo paralu, kito sudahi inyo kini ko. Jadi. Ah, Amir, pai ang lah. Jadi. Waang Maik, waang Niang, apo kito lah lai, ah? Jadi, Jo. Jadi, Jo. Lah, pilah lai. Den tunggu siko, lewat je lah, den ambiak buntie. Astagfirullahaladzim. Ko ang, Kia? Deh, Ajo patang liak apo deh, Jo, lai? Jangan tanyo, Dan. Ajo nak. Woi! Firman. Roman. Wes, Firman mah. Iko manah karajo angku salamo ko. Jadi baa neh? Ampun ko, ampun ko, ampun ko. Ah, karajonyo nan jo buek ko. Caliak yang jo mintak tu lah jo. Tu ndak mangaji tu mah, manuntuik ilmu agamo tu mah. Ka datang ko jan jo buek lai nak. Iyo ko, iyo ko, ampun ko. Jo, ma ungku tu, Jo? Rumah bacang ko. Nyo tingga di surau ungku tu, ma rumah? Oh, di surau, eh? Masalah den di bawah rumah, yo. Ti awak kini ko ka surau, eh, ko? Iyo, awak turuik dulu, tantu ado di surau tu ko. Mai. Ah, Jo. Mangaji ungku punyo dalam tu, Muah? Iyo, mantu no, Jo. Cubo caliak sakulu lah. Cubo, Jo. Mangaji dalam tu, Mai? Iyo, Jo, ah. Yo, urang lah masuak lah. Ajo eh lah. Aden dak tahu. Urang mai tolong ambiak. Ajo lah, Jo ketua mah. Niang. Pai raya lah, Jo, masuak dalam. Cubo, cubo, Jo. Cubo. Jo, iyo mangaji, Jo. Mangaji? Iyo, masuak, Jo, Jo. Urang lah masuak, Pak. Ajo lah masuak, Ajo ketua mah. Iyo, dak talok dah den doh. Urang lalu lah, Mir. Mir, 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 Mir. Masuak, Mir. Ndak, talok lah. لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Sia nan ibuik di lua tu, Firman? Antah ko, cigok lu ko kalua ko. Ah, ndak baa, cek lu. Ading. Masuak, Mir, Mir. Cek, Jo, cek, Jo. Wah, ado nan suruah, ado nan taruah, ado nan. Astaga. Ajo ketua mah. Iyo, ketua, patang jadi ndak ado. Masuak, masuak. Preman patang kiro engko. Di lua? Iyo, banyak itu, ah. Ah, tujuan kati tu. Ah, ndak tahu lo dong ko. Dia lah mancaliak kalua antah lo. Ading ko. Ah, tujuan jo ka siko, ka mambuek kacau lo ko? Ndak ko, tujuan ambo siko untuak atikaik baiak nyo ko. Ah, kalau bitu, nah ka dalam kito. Iyo ko, jadi. Duduak jo. Iyo ko. Kini ko, apo tujuan jo ka siko ko? Ah, iko mangko, ah. Masalah yang kajadian yang patang mangko, ambo inok mamanuangan, memang iyo salah mangko. Oh, jadi masuak ambo ka siko samo kawan-kawan, si Amaik, samo si Uniang, si Amir. Iyo. Oh, nak mintak maaf samo ngku ko, Mbah. Oh, jadi itu tujuan jo ka siko, yo. Dengan ado masalah kito yang kapatang tu, Ajo dengan kawan-kawan ka mintak maaf. Paralu ka Jo ingek, hiduik kito di ateh dunia ko ndak lamo doh, Jo. Kalau istilahnyo, baibaraik kecek urang, dari azan ka sumbayang, yo. Jadi, hiduik awak di ateh dunia ko, itulah tampek mancari amal. Jadi, kalau kajadian yang patang tu jo, kito ambiak iktibar atau palajaran, Mudah-mudahan di hari yang akan datang, jo Ajo dari kawan-kawan Ajo sadoalahnyo, handaknyo baubah neh. Dan jan jo doh tabuek nan takah tu lai. Meskipun ka anak murid ambo sorang, tapi ka nan lain, tolong jan dibuek doh. Iyolah Ngku, kalau baitu ambo minta maaf, yang ka datang ndak mambuek doh. Tarimolah maaf ambo, Ngku. Iyo, Jo. Kiah, bari maaf, Kiah. Iyo, Jo, samo-samo, Jo. Jan dendam samo ambo. Ndak. Ngku, maaf, Ngku, ah. Iyo. Kiah. Ngku. Iyo. Iyo. Iyo, Jo. Action. Yo, Ngku, kalau gitu bari maaf, Ngku. Iyo, Jo. Kiah, minta maaf. Jangan. Action. Oh, yo, Ngku, batua lah, Ngku, kalau baitu ambo minta maaf. Alah, kama lah.